Tukawaambia, this is, sisi tukaona shida kutoka pale nje, hiyo sasa ni nyinyi wenyewe. Kamishena mũnini wa isio sya Kibwezi, Fatah Mohamud, nake nĩwamakany'a asyai ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya maandamano masukulunĩ mate na mwĩao wa silikalĩ kana maina ndĩa ya kwosewa matambya ala maĩle ma kĩmĩao, ayendekethya asyai makaatĩĩa nzĩa ila syaĩlĩte kũthĩnĩkĩa amwe ma mathĩna masukulunĩ. Ile mtu atajaribu kuleta shida katika hii area, mujue mambo yamebadilika sasa. Hata ukiita maandamano, ukitaka kufanya maandamano iko masharti. Unaenda, unajulisha OCS ya kwamba unataka kufanya maandamano, si ndio? Si mambo ya kukunywa tu pombe hapa, watu tano, sita wanakuja wanavuruga watu. Sheria itafuatwa. Hii mambo ya ujinga hii ya kupiga piga kelele kila mahali na kuhangaisha watu, hiyo hakuna hapa. Mimi nikiwa chairman, na nafikiria bwana OCPD yako hapa, tumetoa uamuzi ya kwamba sheria ni lazima itekelezwe. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya alimũ anene masukulunĩ ma sekondalĩ sub-county ya Kibwezi, Geoffrey Mamba, nake nĩwamenda asyai kũkwatĩanĩa na alimũ anene ma masukulu nĩ kana kũvetanga ngusanĩsyo ila syĩ vo nĩ kana kwaĩlya masomo. Patieni Bwana Mwaura nafasi. Patieni Bwana Mwaura nafasi. Kama ni mambo ya wanakamati, chaguaneni leo, kwani iko nini? Wana DCC. Wachaguane leo. Hata nitakuwa returning officer. So that we get the right people to manage this institution. Because our main business here, kile kimekuleta hapa ni mtoto. You can imagine, watoto waandamani, wazazi ndio wanaandamana, na watu ambao hawana watoto. What are you doing to that child? Unafanyia hii community nini? Unataka kubomoa community? Ngusanĩsyo ii na ila syĩthĩĩtwe vo kwa ĩvinda vakuvĩ myei ĩna oyu syĩkwatĩw'e kũthela ĩtina wa mũkutano ũũ wa ene ienda na ũla weethĩwa kwĩ ũmũnthĩ. Kennedy Mũlinge, Mũtongoi TV, kaunti ya Makueni. Tũitiana na ngewa ĩsu nĩ kana kĩla mũndũ ethĩawa na nzĩa kĩvathũkany'o sya kwĩmanthĩa kĩmũtũ kya kĩla mũthenya. Ũndũ ũla wĩ kĩvathũkany'o nĩ ũndũ andũ matũmĩaa vinya wĩana na mũno wa moko. Mwanake ũmwe kuma kũya Kitui nũseng'etye andũ aingĩ kumana na vinya wake mwingĩ wa maeo, vala ũkuaa mũvuko wa simiti wa kĩlo 50 atũmĩĩte maeo make kwĩmanthĩa kĩmũtũ kya kĩla mũthenya. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo na nĩwatambũka na akomana na mwanake ũsu na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Felix Karemi, na ũla wĩ na ũkũũ wa myaka 33 kuma kauntinĩ ya Meru, nũmaseng'etye ekali ma kwa Kinyai, ĩla ĩ Kitui ya umĩlonĩ wa sua, kwa kwĩthĩwa eikua mĩvuko ya simiti ya kilo 50 aitũmĩa maeo make. Karemi easya kũkua makunia aa na maeo ta kwa kũmũnengae mbesa ĩtina wa andũ kwona maũsengy'o aa. Simiti ĩla nokĩlya nganengwa mbesa. Kwa ũkuvĩ nĩnawosie ta wĩa. Ĩĩ. Ĩla kwĩna maũndũ maingĩ nĩnũkĩlasya, ũkesa kwĩthĩa kwa mũthenya ũmwe no nakwata 5,000, 3,000, lakini nũkĩlasya kũlingana na ũla twaeleanwa naku. No kũndũ kũla twathiwe kwatw'ĩka mekwamini tũkambeti, nokĩlye tũkatiana. Ĩĩ, makanenge kĩla manenge ngathi. Ũndũ wa kũsengy'a nĩ kana we ndaaĩthĩwa na thĩna wa kĩthũi kuma ambĩĩsya kũkua makunia aa na maeo kuma mwakanĩ wa 2003. Maeo asu makwa kuma mwaka wa 2002, nĩ form 2. Nĩo nathambie ambulashi, maeo makwa ndiekĩa ambulashi vu kuma mwaka ũsu. Na ndinungaa kanywa. Maishanĩ makwa ndyathi sivitalĩ isipokuwa ngethwa natwaĩtwe nĩ mũnini. Ĩĩ. Angĩ mayamina makona ta ngũtũmĩa miuziza, lakini nĩ kĩndũ normal. Nĩtawa Daniel wa Mũnza, mwĩkali wa vaa kwa Kinyai. Nĩ maũsengy'o mũnene ĩla neewie vwana ũũ nũkuaa simiti wa kilo 50. Ndyeekĩaa at the first, mpaka nakwa nenda kwona. Ĩla noonie, kũmanya kwanza we kana ndaumĩte kũũ, twonaa ta ũkũtũmĩa miujiza kana maziga ombwe, lakini endesya experience yake na ũndũ ũthũkũmaa. Kwona andũ kwoneka akyosa na akĩkua, ĩtelemetye andũ aingĩ. Mwĩĩ wake no mũtheke, ona kũmanya kana onakwa no angũme o vaa mũsivi, na akengua andũ a vala ũkwenda. Kwoou, nũndũ wa ũsengy'a mũno actually. Twa Penina Katiwa, nĩ mwĩkali wa kũũ, nĩ kũna biashara kũno kwa Kinyai Chuluni. Kirimi namwonie mũsyĩ, twĩ na mwaka wa brother, kona na realize kana etha e gifted. Andũ angĩ maikua simiti ya moko, nona we aumaa na mũnuka, na kĩndũ kyu kyanzaanĩsya mũno. Na nekala ngũmwatĩĩa, ngũmwatĩĩa. Netha kweli ĩw'o, alafu aumĩte Meru, nooka kwĩkala Kĩtui. Wetha no ngona, maybe no tũvinya tũngĩ. Lakini natĩĩa netha wetha atũmĩĩte vinya wake mwene. Na nekala nake nambelesya kana wĩona ũmũnengae mbesa, nĩ ũndũ no mũthi mũkakomana vandũ, ũkethĩa mwona ndatonya, na we mwĩa, etha nũkwenda ngue. Ndũmbe o ngili vau, na we ngili yaku yĩthi, no kwona okĩlya kavasania kau. Tiwe namwonie, namũtavya nĩnĩsĩ mũndũ ũtonya kũmumĩlya, ũndũ nĩthaa nĩseng'ete, akaseng'ea o Kenya yonthe kwa jumla. Lakini kĩla ngũkũlya ala makwĩthĩa monete ũkĩwono wake, ndĩingwa wĩa athũkũma wa ivalũa kũno, ũkethĩa wona ũtethyo ũtonya ũmũtetheesya akakwata wĩa. Na ĩndĩ asu nĩmo moseng'yo kuma vaa sokonĩ wa kwa Kinyai, ũla andũ aingĩ kuma kĩsionĩ kĩĩ maseng'etw'e nĩ mwanake Felix Kĩrĩmi, ũla umo wake nĩ wa Meru, aikua ngunia ya simiti ya kilo 50 aitũmĩa maeo make. Ngĩripotea vilingi wa maũvoo kuma sokonĩ wa kwa Kinyai, ũla wĩ Kĩtui kya umĩlonĩ wa sua, nĩtawa Onesmus Kyalo. We, ndiongela ndeto. Na ĩndĩ ngewa ĩsu kuma ngalĩko sya Kĩtui ya ũsenya ya mwanake ũsu yĩtũnenga ĩvuso ya mbee ya kwamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Tũendee na kũneenany'a kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook, Twitter na YouTube. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Benga. Solo. Rhythm. Bass, ithembe, mũyo wa wathi, ndwelekanw'a nongi. Yu kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Andĩka ngoonĩ yaku kana nĩtwakwatha kĩlungu kĩte maĩla kya mbathi sya benga. Kĩĩ nĩ kĩnene. Kĩĩ nĩ kĩnene. Ĩkwatĩle nesa ũlũme, ndũkakooloke. Nĩ kyavya ngwatĩlo. Kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 7:30 nginya saa 11, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbaya jajitembeza, kizuri chajiuza, ndio maana mimi sina pupa ya maisha kweli. Kasarani Catering College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩseo kya maũndũ ma ũui na kosi ingĩ ta hotel management, food and beverage, pastry, housekeeping, accommodation, bakery na events management. Sukulu witũ wĩna mawĩthyũlũlũko maseo na wĩna syĩndũ syonthe sya kũĩkĩĩthya nĩwasoma nesa. Mũtiani witũ nĩ wa KNEC na City Guilds, na twĩavĩtũkĩthw'e nĩ Ministry of Education. Ala onthe masomee vaa nĩmakwataa mawĩa manene maũtelinĩ na kambunĩnĩ nũndũ ũtũĩka wa alimũ maitũ ndwĩ maela. Tũthokee vaa Nairobi Campus Maunju House, Seasons next to Clay City Medical Center, kana ũke vaa Kitui Campus, G Plaza Building, next to Syokimau Building. Neena naitũ oyu kwĩsĩla 0721 429 839, Facebook at Kasarani Catering College, kana website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kasaranicateringcollege.ke. Ũmanyi nĩ ũthwii, tũthokee ũthue. Basi, nĩngwosa simũ yaku, lakini ndambĩte osa simũ yaku. Nĩwĩsĩ nĩkũka ngalika mindo, ngalika livuti o vaa Masakũ. Na ngĩlika nthĩnĩ nalikaa mũtumĩa ũngĩ. Na tambatĩte u, ya kelĩ ngolova, anaumĩa vau na atia suvya. Mũndũ mũka nake atonyelela livuti yevinga. Twambata. Wĩyu nĩwĩsĩ vau vanyungĩte ũndũ ndesĩ nĩ mwanenyu. Yu nĩsiwe mũndũ mũka ũmwe akatata ũngũnĩa kĩswe bwana bibi nĩkw'a kĩ. Nĩkw'a kĩ. Twĩthae na atavu twalĩsa livuti. Kũkwata Skiza tune ya lift, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza, na ũyatĩĩsya namba 5600245, na ũitũma kwa 811. Vera Beauty College. Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. We offer courses in fashion design and creative arts, beadwork and embroidery, interior soft furnishing, flower arrangement, hairdressing, teaching skills, TOT, events planning and management, entrepreneurship, and many more. Register now and visit our website, www.verabeautycollege.com. You can also call us on 0725 923 550, Nairobi branch, 0725 000 706, Meru branch, 0722 227 428, Thika branch, 0728 087 689, Eldoret branch. Vera Beauty and Fashion College, a center of excellence. Bank imeconfirm pesa zimeingia. Congratulations Sam, gari ni lako sasa. Shukran. Oi boss, si uniachie insurance yako nitumie kabla nijipange. We! Insurance ya gari haiwezi kuwa transferred kwa mtu mwingine. Sina habari, na nikuulize, hii comprehensive insurance ina cover vitu gani? Comprehensive motor insurance ina cover gari linapoharibika wakati wa ajali, pamoja na uharibifu wa mali ya mtu mwingine, gari likiibiwa au likichomeka. Pia ina cover passenger wa gari lako na passenger wa lile gari lingine kunapotokea ajali. Ha? Kwani umenisahau mimi kama driver? Dereva hakui covered na comprehensive insurance, ila anajitafutia personal accident cover. Umenichanua. Rose, yes. Acha nishughulikie hiyo insurance, nitakujia gari kesho. Okay, sawa. Yeah. Ujumbe huu umeletwa kwako na IRA. IRA, bima bora kwa taifa. Nĩ na ũthokya ĩngĩ twende na kũnengelelya vilingi wa maũvoo. Ve maũtũmani meĩ manavika, ve ũtũmani wa mũndũ, kana mbosoma ũtũmani aĩtye, "Hai Mũtongoi TV, nĩw'o Mũtula nĩwaneena nesa ethwake, ĩndĩ Achaina ona kũũ kwa Kĩlũĩ nĩmakũnaa mbaluti matatũtavĩtye, wĩw'aa nyũmba yakeka makũna." Ũsu nĩ Robert Mũtũa, mũsyaĩĩsya kuma Lower Yatta. Ũsu nĩ woni wake ĩũlũ wa mbaluti ila itũĩkaw'a, na mũno mũno kũya ngalĩko sya Thwake. Ve ũngĩ ũkwasya, mwana ũsu wa Kĩtui ũkũkua mũvuko wa simiti nĩwaema. Nĩ Julius Mũliũ wa Thitanĩ Mwingĩ. Na ĩndĩ endeea na ũtũtũmĩa ũtũmani kwĩsĩla nambanĩ yitũ 23915. Tũiendeea nĩ kana mũndũ ũmwe wĩna ũtũĩka wa kũĩthya manyonga nĩwĩthĩĩtwe aivundĩsya andũ ĩũlũ wa ũĩmi wa manyonga kuma kĩmanyĩsyonĩ kya ũĩmi kya JKUAT. Mũtaalamu ũsu nĩwaweta kana ũĩmi wa manyonga wĩ laisi kwambĩĩsya na kũũtwaĩĩsya. Mwandĩki witũ wa maũvoo Stephen Mwema nĩwatũmbanĩsya ngewa ĩsu kwa ũliku. Nthĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kya JKUAT, aĩmi 115 nĩmavikĩte kũkwata kĩsomo kya nĩma ya nyonga ĩla yendee kwĩkinyĩa vaa Kenya. Mũtaalamu mũnene wa nĩma, Ndakĩtalĩ Paul Kinoti, nũkũelesya kana ũĩmi ũũ ndwaaĩtĩkĩlĩka mũno mwambĩĩonĩ, ĩndĩ kumana na ũtethyo wa ũĩmi ũũ yu nĩwambĩĩte kwĩtĩkĩlĩka. Ndakĩtalĩ Kinoti easya ũĩmi wa nyonga wĩ laisi mũno nũndũ wendaa mwanya mũnini, ĩvinda ĩvũthũ, na lĩu wasyo nĩ syĩndũ ikwatĩkanaa laisi ta matũ na makole ma matumbĩ. Wakati ambapo tulianzisha hii project ilikuwa mwaka wa 2019, na haikuchukuliwa kwa urahisi, lakini kulingana na vile wakulima wanaendelea kupata mafunzo, wameendelea kujua umuhimu wa konoko. So hii ni industry ambayo ina grow, inakuwa kwa kasi sana. Ni vile tu wakulima wanahitaji wapewe assurance, wapewe guidance na waelekezwe. Kufuga konokono sio kazi nzito kwa sababu inahitaji sehemu ndogo, inahitaji malipo kidogo in terms of capital, na pia management in terms ya muda iko chini. Kwa hivyo mimi ningesema kama mtu angepewa nafasi ya kukuza konokono, it's an opportunity ya kutengeneza pesa. Kwĩanana na mũtaalamu wa maũndũ ma ũĩmi, ti nyonga syonthe ila itonya kũĩthw'a, ĩndĩ nĩ ila syĩkĩwe ũkunĩkĩli. Zile konokono tunatumia ama tunafunza ama tuna support wakulima ni zile ambazo zimebeba jumba, konokono ambazo zimefanyiwa utafiti, na ni konokono ambazo ni rahisi kuzifuga. Kama ningeulizwa, mimi ningesema kila Mkenya ambaye amemaliza shule apewe nafasi ya kulima na kukuza konokono kwa manufaa yake na jamii. Ũte na kũta nyama ya nyonga ĩla kĩlo kyake kĩtesawa kwa silingi 1000, lita 1 wa kĩmia kya nyonga nũthooawa kwa silingi 2000. Nyũmba ya nyonga ĩĩ kana ĩkolo yayo nĩtũmĩkaa kũseũvya lĩu wa indo, nakyo kĩmia kyayo nĩkĩtũmĩkaa kũseũvya mauta ma kwĩvaka, na ataalamu nĩmasyaa kana nyonga ya ũtamba nĩtendeeasya kĩkonde kya ũthyũ. So many people are thinking of, I mean, doing the snail farming because of the money, because it seems that they are being given a lot of hope of the big money, though it is important to do the farming as an agribusiness, but also we are supposed to do it in a manner that we can encourage other Kenyans. We can encourage the local market, actually, to create the local market, to create, you know, the empowerment and also employment within our societies and in Kenya as large. Nĩtwakomana na Grace Wangari, mwĩĩtu wĩna myaka 25, ũla wĩna degree ya maũvoo ma maũndũ ma matukũ aa kana information technology, ũla ũmeetye mei ũĩminĩ ũũ wa nyonga, ũla kũkũlya amũika mekonie ũĩminĩ ũũ na mayĩeka ũmantha mawĩa ma ovisinĩ ala mateũkwatĩkana matukũ aa. Si watu wengi wana expect to see a youth doing farming. Like you can see here, most sio youth, but it's fine for me. I want to do what other people are not doing, because farming, I know, has money. Now, due to COVID, I know most people were retrenched, and you see, the training have come just after the country has reopened. So I would encourage people out there, I would encourage the youth out there to try this. Snails ziko na so many benefits. So many benefits. So there's no time zitakuja ziflood kwa market ati snails zimekuwa mingi. No, it's always this market for snails. So it's a good source of income rather than moving from office to office in search of jobs. Stephen Mwema Vilingi wa maũvoo, vaa Mũtongoi TV. Syana nĩ sya vata na nĩsyaĩlĩte kũsũvĩwa. Ũu nĩ kwĩanana na mũyumbe wa Masakũ Victor Mũnyaka, vala waumya ũkany'o mũvyũ kwa andũ ala meũkwatĩkana maitũla mĩao ya syana kana kũtũmĩa syana ũndũ vataĩlĩte, nĩmekwosewa matambya momũ ma kĩ-mĩao. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Haya, wale watu wanafanya mambo baya ya kufanya wasichana wetu wapate mimba, mimi naweza kusema hao ni mashetani. Mũmbunge wa kĩlĩo mbunge kya Masakũ, Doctor Victor Mũnyaka, nĩwendaa silikalĩ ĩseũvye mwĩao wa kĩvungo kya thayũ kwa andũ ala meũkwatwa na syĩko sya ũvukya syana, vamwe na kwĩkĩa mavu eĩtu ma sukulu. Ndaelesya kana syĩko isu siendee na kwĩkathĩĩa vaa nthĩ ya Kenya, na ĩsu noyo nzĩa ĩmwe yaĩlĩte nĩ kenda kũolanga syĩko isu. I want to support the president on the issue of taking serious measures against all those offenders, because I think the issue of impregnating school children should be taken as a capital offense. And I believe all those children, students who have been impregnated, there should be due diligence done so that we can really get the culprits. Because I think government can still capture and investigate and get to those offenders. Ĩngĩ kũkonia mboya ila inatwaĩwe mũthanĩ wa ĩyoo, Mũnyaka nĩwaelesya kana ve na vata wa atongoi ala masakũĩtwe kuma syamanĩ syĩ kĩvathũkany'o kũka vamwe nĩ kana kũtongoesya Akenya kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte na kũĩkĩĩthya kana Akenya nĩmakwata ũtethyo kuma kwa atongoi ala masakũĩte. The other thing I want to say is that from the yesterday's prayers, national prayer breakfast, at least we noticed some improvement that this time the government appeared like praying together, because we had the president and the deputy president. Whereas in the past, we have not even seen both of our two leaders being together in many meetings, especially over the last one year. I think that bad blood could be ending, and I think Kenyans will be happy if they can see that due to those prayers, And after the declaration of yesterday, the bad blood is going to get finished, and you can be able to see the president and the deputy president working together, because those are the two people Kenyans elected as president and deputy president. Aneena ndeto isu kavindanĩ kala evikĩte sukulunĩ wa Kasinga, vala wanengane ngalĩ ya ũkua amanyĩw'a. Ndaelesya kana ĩseso yu nĩyĩũtwaĩw'a kwa sukulu ingĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ, nũndũ ndaelesya kana ĩseso yu nĩyĩendeea na ũtwaĩw'a sukulunĩ ingĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ. Amaitũ tyo mwendaa kwona amaitũ. Ala ila syathĩ syĩtaa ngone mwaitũ kana tiw'o? Mbasi ti ĩno. Kuma vaa sukulunĩ wa Kasinga, kauntinĩ ya Masakũ, syĩtwa kwa nĩ Daniel Mwongela, Mũtongoi TV. Mĩthenya 10 kuma ngavana wa kaunti ya Kitui Charity Kaluki Wangilu kumya mwĩao wa kũsiĩĩa ũtavi wa kĩthangathĩ ũsĩnĩ wa Kĩvou ũla wĩ sub-kauntinĩ ya Mwingĩ ya Katĩ nĩ kauntinĩ ĩsu ya Kitui, mũnini wa komanda wa volisi Nicholas Mutua nĩwasya metho moo me ngũnũ kũĩkĩĩthya mwĩao ũsu nĩwaatĩĩwa. Mutua nũkũweta kana nĩmekũĩkĩĩthya vai o na ĩloli yĩmwe yĩneetĩkĩlĩthw'a kũlika ũsĩnĩ ũsu. Ngavana Ngilu nũnakũlilye andũ matave kĩthangathĩ kĩsionĩ kya Kiboroko kana Kiromboko kĩla kĩtũanie na silanga wa Kiambere. Lina Mũsangi nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Matukũ 10 ĩtina wa ngavana wa kaunti ya Kitui Mwandu Charity Ngilu kũvinga ũkui wa kĩthangathĩ ũsĩnĩ wa Kĩvou, yu vai maloli ma ũkua kĩthangathĩ kĩĩ malikaa ũsĩnĩ ũũ. Ndeto ii syekĩĩthw'a nĩ mũnini wa OCPD sub-kauntinĩ ya Mwingĩ ya Katĩ Nicholas Mutua. Onene ovisinĩ wake, Mutua nĩwasya kana nĩmongelete patrol sya kĩla mũthenya na ũtukũ nĩ kana kũĩkĩĩthya kana kĩthangathĩ kĩĩ kĩũkuwa. Fungwe kila pahali. Kitui County yote. Na kweli tumefunga Kitui County yote. O ĩngĩ nĩwasya kana ngalĩ ila siũkwatwa siũlika ũsĩnĩ ũũ, maovisa aa nĩmosĩthakya kotinĩ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Nicholas Mutua, the Deputy Sub-County Police Commander vaa Mwingi Central. Nĩkwatye kuma extend the governor amina kũka kwĩka public participation na sensitization ya andũ maeke kũkua kĩthangathĩ ũsĩnĩ wa Kĩvou. Nĩnĩendee na kwĩtha kwĩka kũimprove na kwĩkĩa daily patrols, day and night, na kuma ĩvinda yu vai ngalĩ yĩla kũlika ũsĩnĩ ũsu, nĩendee na kwĩkĩa a lot of strategies nĩ kenda ngalĩ ĩla ĩkwĩsa kũlika ũsĩnĩ ũsu, nĩtũũmĩkwata na tũimĩthasya kotinĩ. Lakini so far, tangu ngavana atoke, vai ngalĩ yĩla kũlika ũsĩnĩ ũsu. Ngavana Ngilu anavingie ũkui wa kĩthangathĩ kĩĩ ĩtina wa malalamishi ma ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ. Ũsĩ ũũ wa Kĩvou nĩw'o ekali ma ndũa ĩĩ mekwatasya mũno kwa kũtava kĩw'ũ na kũnyithya indo syoo vamwe na ũĩmi. Viasala sya ũkui wa kĩthangathĩ kauntinĩ ya Kitui o vamwe na ũvĩvya wa makaa nĩsyaũngamiswe nĩ mbunge ya kaunti ĩĩ mwaka wa 2018. To carry sand. Anybody who wants to carry sand will go and carry sand at Kiroboko. Kiroboko, we have a lot of sand. I want to say anybody who wants to carry sand should go and carry sand in a place called Kiroboko. It's a lot of it, and we will authorize them to do so. But any other river in Kitui, we have said no. Kuma sub-kauntinĩ ya Mwingi ya Katĩ, ngũripoti ya Mũtongoi TV nĩ Lina Mũsangi. Amaitũ ala matoeeasya ũtandĩthya wa ũkui kauntinĩ ya Masaku measya ũtandĩthya ũũ nĩwĩvũĩlĩtwe nĩ mathĩna kauta, na yu ve ũndũ vaendeewa makakola. Maineena na vilingi wa maũvoo, atandĩthya asu nĩmaweta kana ngalama ya mĩkalĩle nĩyambatĩte na vaita ũkaoleka na viasala ũkanangĩka. Daniel Mwongela nĩwe ũkomanie na atandĩthya asu, na ĩĩ nĩyo livoti yake. Ĩtina wa kĩsese kĩĩ kũmbanĩsya ngewa ya ũseo wa maruti vaa kauntinĩ ya Masakũ, yu aka ala mathũkũmaa kauntinĩ ĩno ya Masakũ nthĩnĩ wa ũteleva wa ngalĩ isu nĩmeelesya kana wĩa ũyu kwoo ndwĩ na ũkwati, na vaita ũendee na kũoleka na melasimĩka kũthũkũma nĩ kenda kũanĩsya mavata moo ma kĩla mũthenya. Vaa no ta tũkĩtaa kũka kĩtindo nũndũ tũikolwa wĩa, silikalĩ ndĩtũnenga wĩa ũngĩ. We are just here to earn our daily bread. Kĩla tũkwataa nokyo tũshukuru nũndũ tũina option. O na ũu wĩ o vo, nĩmeelesya kana ĩvindanĩ yĩla malikaa wĩanĩ ũyũ, wĩa ũũ waĩ mũseo, lakini yu ũkwati na maũseo ala maokaa wĩanĩ ũyũ nĩmaolekile na makilĩĩlye ũkw'a ngoo na kũeka mawĩa aya. Nalikile nũndũ kuma tene nĩ ndeleva, na nambĩĩisye ũthũkũma ũtwaa ngalĩ tene. Na weka masavu ma kũandĩkwa, mbesa ila ũkũĩvwa, noona siteũndonya nũndũ nĩngũĩva transport, nĩngũĩva rent, nakĩtaa mwa kũikekala kwakwa na kũthũkũma wĩa wa maruti. Nake mwene kĩvĩla wa maruti ila ikuanaa kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ kũthi Katelembũ nũkũelesya kana silikalĩ nĩyaĩlĩte ũlikĩĩla mũno na kwĩsya athũkũmi ala mathũkũmaa nthĩnĩ wa ũkui, nũndũ wĩa woo ũendee na ũthũka, na nĩvatonyeka myakanĩ yũkĩte kethĩwa wĩa wa ũkui ũendee na kwonza mũno na mwene nthĩ kũũmĩa. Kwa oyu mena thĩna na ũ wĩa waĩsya wĩa kuma vaa. Ngalĩ ii syonthe syĩ vaa, twĩ ngalĩ mbee wa 40 ila syĩ stage, na kũithi ũtuka, kĩla ndeleva aĩle kũi laundi o ũmwe, na tũkuaa andũ mũonza. Isu nĩ silingi 350. Waema ĩkavĩa ũyĩnũka oou. Kwoou twĩ na mathĩna maingĩ ma wĩa. Kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, syĩtwa yakwa nĩ Daniela Mwongela. Amũika kuma kĩsionĩ kya Mwingĩ ĩla yĩ kaunti ya Kitui yu nĩmaumya wĩtano kwa silikalĩ ya kaunti ĩsu vamwe na silikalĩ nene kũlikĩla na kũmetaana amũika ala mate mawĩanĩ kwa kũmamanthĩsya mawĩa. Ũu nĩ kumana na kĩlungu kĩnene kya amũika methĩĩtwe mate wĩanĩ na maendee na kwĩkala mana kĩsionĩ kĩu. Lina Mũsangi nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Amwe ma amũika kuma sub-kauntinĩ ya Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩmamĩĩe silikalĩ ya mĩtiũko vamwe na silikalĩ nene kũlikĩla katĩ kũĩkĩĩthya kana amũika aa nĩmeũkwata mawĩa. Makũelesya mathĩna moo, amũika aa nĩmasya kana ona viasala yu nĩsyĩthĩĩtwe site na vaita kũatĩĩa ĩvinda yũmũ yĩla yĩetĩtwe nĩ mũimũ wa corona. Ĩĩ, kũkosa wĩa kũno Mwingĩ nĩ kwĩ ĩũlũ mũno ta yu ĩvindanĩ ĩno kwĩ na ũwau. Nũndũ wa compare na vaya mbee wa ũwau ũtanamba ũka, andũ maingĩ nĩmanengetwe mawĩa, na yu ũla ũwau waũka, andũ maingĩ molangwa kuma mawĩanĩ kĩvathũkany'o. Yu ũkesa ĩthĩa andũ ala mate na wĩa twĩ mengĩ. Yu ũkethĩa kĩndũ kĩu kĩkwete thĩna mũno, na ũkwĩthĩa nĩ mwĩkalĩle wa maisha nĩ wooma. Ĩĩ, nũndũ andũ mayũmanya ũndũ ũla meũkwata resources. Ile serikali nĩ kana ve wĩa wetawa Kazi kwa Vijana, wathũkũmaa ĩtukũ ĩmwe, ũthũkũma kwa wiki ilĩ, ũkwĩkĩwa mbesa kyatinonĩ, kwĩkĩwa mbesa simũnĩ. Mawĩa atu nĩmatethasya. County government nĩyokaa ĩkwete mawĩa kũno, ũkwĩthĩa no tũthũkũma kũno, bush clearing, kũtenga kũno, kũthekya tauni, na twethĩaa mayuthi mothũkũma andũ maingĩ piũ, kwĩthĩa mailye manana mbesa nĩkye kũtembea, lakini oyu nĩkwoomie piũ na andũ malika thĩnanĩ ũtooneka. Kũatĩana na kĩĩ, yu nĩmamĩĩe silikalĩ ĩvikĩe kũmatethya nũndũ me mũisyonĩ. Ndonya kwĩa serikali ĩla ĩtũtwa na atongoi maitũ mavikĩe na kũ reason au matonya ũvingũĩa young people some business opportunities, wĩthe kwĩthĩa youth a maingĩ nĩmakwatanga wĩla nũndũ ĩla movikĩa kwĩkala mĩsyĩ nĩmovikĩa kwĩthĩa na mĩtuo mĩthũku na kwĩsilya ũthũku na kũlika maũndũnĩ angĩ mathũku. Yu makatũmanzĩa ũndũ tũtonya ũkwatanga wĩla na kũ connection yu ũkesa kwĩthĩa maũndũ nĩmololoanga ĩvindanĩ yĩĩ ya ũwau. Nyie kĩla ndonya kũlya serikali nĩ kũtetheesya mayuthi na kũmamanthĩa mawĩa, mete mawĩa ma mũthemba ũtu, mawĩa maingĩ ma kũlilisiwa, kwĩthĩa mayuthi nĩmakwandĩkwa, kwĩthĩa mayuthi ta 2000 ta kwakya ta chuo nĩmothũkũmaa na mailye mana mena mawĩa. Kĩu nĩkyo serikali ĩtonya ũtũtethya. Lakini yu serikali mekala na mbeta kũya na makwanthĩ ũtukuma na kwanga BBI, BBI, ũkwĩtha mbeta ona kyũvika kũu, andũ nĩmonyamaa, ve kĩndũ ona andũ nĩmalũngile iveti vyũ. Nũndũ wa kwĩthĩa mĩsyĩ syana itũ kyũya na kyĩthĩna mũno. Yu mũndũ emantha mũka kaindo kanini memanwa kana nga mataanĩkye. Kuma Mwingĩ ya Katĩ, ngũripoti ya Mũtongoi TV nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, eka nambe kũsoma amwe ma maũtũmani ala methĩwa manambikĩa. Ninye Oliver Mũtĩsya, nĩ ũmoja mũnaa ũsu nĩ mũvyũ, sijaiona 50 kgs syĩkũkĩlw'a na maeo. Ve ũngĩ ũkũmbĩa, bado Faith tũsongete ĩmwe, bado Mũtongoi TV ĩkwete sawasawa vaa Mwea Nthinginĩ. Mbĩte Dan Kasee nĩ ĩla nzũkũlũ ya Mwea. Mũtongoi TV nĩ Alois Masila nĩ Makĩndũ na vaa nĩvo Yanzo. Nĩ mũvea mũno. Na ve ũngĩ ũkwasya, Mũtongoi ĩ sawa na nĩ Mwanza kuma vaa, nĩ Mwanza kuma vaa Riakanau ĩla yĩ Mwea. Na ve ĩngĩ nĩ wa mwiso kwasya, sisi huku Kibauni tuko locked kabisa. Na aendee na ũsyaĩĩsya Mũtongoi TV e ngalĩko isu sya Kibauni. Amwe maikeũndavya masyĩtwa moo. Na ĩndĩ asu no amwe ma maũtũmani ala methĩwa manambikĩa vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Endeea na kũneenany'a naitũ kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Mũvea wĩ mwanya kwa kũsakũa kũendany'a nakwa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Mũvea wĩ mwanya kwa onthe ala maaĩlya ũũ vilingi, na ĩndĩ ũla wandetheesya kũalyũla kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie, na nĩũtia mokonĩ make DJ Biado nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kĩlĩlĩmbĩ. Nĩkũendeea kwĩloela kwaĩlĩte kwa oyu. Tiwa nesa.